Sure, kulona unyaka ngiphumile ezithomini, ngifocuse kwizinto ezizondenza umuntu apha ebomini. Kulona unyaka angingenikwa sepatini, sozubone kwasende yami eyongena eslotini. Kulona unyaka ngiphumile emachereni, ngizihambela ndindodwa ndisingisele emini. Kulona unyaka ndizikhuphile ezintweni, ngoba kaloku ndiyabona ndizotshona elweni. Kulona unyaka ndizobuyela ecaweni, ndizoba ngathi ndiyaqiniseka emthandazweni. Kulona unyaka ndizoqiniseka emthandazweni, ngoba kukho abalwa nami ebusuku emaphupheni. Kulona unyaka ndizoyezama indaba, it's me and myself, isukile indaba. Kulona unyaka ndizikhuphile kwizinto ezizondenza ngenye imini, ndiphethe sendikhala. Kulona unyaka ndizobhora inyakanyaka, ndizolwa nabalwa nam, the name is Nomatyala. Kulona unyaka ndizothanda ondithandayo, kwaye ndicinga ibani ndenza le nto ndiyifunayo. Kulona unyaka I don't accept any favors, khupha imali nika lam ufumane okufunayo. Kulona unyaka andinaxesha labamayo, kulena yam inqwelo ndizohamba nabahambayo. Nomatyala.